Unni era? Unni to cumpari, ddocu, si pigghiava frutta. Pigghiava frutta e poi parapigghia. Capisti? Ora, a prossima simana, no, la prossima simana in po', dicemu chi era 250, 600 euro.